Det är inte vloggigt, va? Tšau, sõbrad! Tere tulemast tagasi minu kanalile. Uus vlog on algamas. Kui sa oled siin uus, siis minu nimi on Maarja. Ma loodan, et sa jääd minuga siia sellele retkele. Ma see, kui natukene raiskasin... Ei, raiskasin on väga vale sõna. Mul oli neid asju väga vaja. Ma suunasin oma raha nendele asjadele siis. See on ka natukene naljakalt öeldud, aga ühesõnaga ma ei raisand. Mul oli neid vaja. Ühesõnaga. Ma sain täna ühe pakki ja eile teise pakki ja ma juba tegin nad lahti ja vaatsin ka, aga ma mõtlesin, ma näitan teile ka. Ühesõnaga üks pakk on mul siin, see on Notinost ja mul reaalselt on kõik juukse asjad otsas. Kõik, mul ei ole õli, mul ei ole šampooni, mul ei ole palsamit, nii et mina siin teie ees oma rasvase peaga. Ühesõnaga, nii ma siis tellisin endale veits mingid juukse asju. Mis see see on? Okei. Ühesõnaga. Tellisin endale sellise 5-in-1 leave-in spray. Sellise. Ei ole varem proovinud, nii et väga excited seda proovida. Siis, mis ma kogu aeg tellin sealt ja mis mulle väga meeldivad. Need ei ole küll mingi high quality, aga ma ei tea, mulle need sobivad, teevad oma töö ära ja nad lõhnavad mega hästi. Ja need on mega suured ja odavad. Ühesõnaga, neid ma olen enne oma kanalil näidanud ka. Kallose tooted. Selline šampoon. Üli hea lõhnaga. See on liiter ja see reaalselt maksab mingi 3 eurot ja mulle jätkub sellest nii kauaks. Teine asi on siis conditioner, mis on eesti keeles palsam. Palsam on ka Kallos oma. Nii, mõlemad olid reaalselt kokku mingi 6 eurot ja nendest saab lihtsalt nii kaua. Siis ma võtsin endale veel ühe uue sellise Kallose selle shower keeli. Mul üks on, aga see hakkab ka varsti otsa saama. Siis ma mõtlesin juba, et kuna ma nagu nii tellin, siis ma juba tellin varuga. Siis ma võtsin endale veel nii-öelda vahest ikka tahad kuidagi nagu midagi teistmoodi ja kuidagi nagu veits vaheldust, siis ma võtsin endale veel ühed šampooni ja palsami. Võtsin selle omad. Neid ma olen enne kasutanud ja need on ülihead. Ja mulle lihtsalt ükskõik, mis asi on kookosega. I love it. Mulle meeldib kookose lõht, mulle meeldib kookos maitse, mulle meeldib kookos vesi, mulle meeldib kookos pane kookost. Mulle meeldib ühesõnaga. Need kaks tükki ja need on lokikestele, nii et ma loodan, et äkki see teeb äkki mu juustekimet ja toob mu lokikesed tagasi. Kohe tiibu tegelen suga ka. Siis järgmine pakk on Trade House ja kuna Trade House siis oli -20, siis ma alati ootan need miinusprotsendid ära, sellepärast, et ma ei tea, ma ei raatsi nagu tellida täisinnaga tooteid. Jällegist väga vajalikud asjad ja minu lemmik firma ikka ja jälle see ei ole seda kasutanud ennem, nii et väga excited seda proovima. Samalt firmalt Neogoria seda sama ei ole kasutanud, nii et jällegist väga elevil. Siis facial cream. Sama sellest samast sarjast ja siis seerum, mida ma enne olen kasutanud ja olen olnud väga rahul. See on nüüd muidugi teine firma,
aga selline. Ülihea. Mulle see väga meeldib. Calming serum. 3 pakikest peaks veel tulema. Mis ei ole siis nagu ilutoodetega, vaid on üks on siin seist. Tellisin Miale tudukaid ja siis 2 sellist korvikest, mis ma tahan panna nagu lillepottideks. Ja siis on Nortavi pakikene, kust ma tellisin sellise tugitooli. Ja siis peaks olema veel midagi. Mingi pakik oli veel, aga ma enam ei mäletagi. Avatan, et nad andsid sellise lipakamla kaasa, kus on kirjas, et 5-15 oktoober on veel messi nädal, kus on veel hästi palju igasuguseid allahindlusi. Ma siin veits sirvisin jälle, et löövengripp on jälle -25 ja ülipaljud on -20, Pixi on -15, mis siin veel on. Bioderma on -20, mis mulle väga meeldib. Mis siin veel on. Pape on -15. Veleda on -15, võt veled asju, ma tahtsin ka proovida. Võisnagi jaa, eks siis oktoobris saab jälle tellida, et mida head. Täna on reede, aga mitmes. Võt ma nüüd ei teagi, ühesõnaga. Kell on 12.40 ja me varsti hakkame sõitma Viimsi poole, sest ma sain endale lõpuks ometi füsioterapeuti aja, mulle siis. Miiale me oleme ikka veel järjekorras, aga nüüd me käisimegi arsti juures ja arst oli mingi, et noh, et okei, et minge, kuigi nüüd ta teeb juba kõiki neid asju, mis ta nagu noh, selle vanuselt nii-öelda tegema peaks. Eks nagu põhimõtteliselt meil nagu Miiaga väga pole mõtet minna, aga ma ütlesin, et ma tahaks ikka, et ma ei tea, äkki ikkagist saab sealt mingit nagu informatsiooni, et ühesõnaga, et las vaatab ikkagist üle. Minuga me nüüd lähme lõpuks ometi Viimsisse sain, Fertilitasse. Väga excited, ma tahaks näha väga... Miia paneb meil mööda tuba ringi, muideks, et te teaks. Käputab ja roomab ja teeb kõike, mis on nagu täiega fun, aga samas ta rändab. Tema rändab ringi, selles mõttes. Ja siis, ühesõnaga, 5 minutit tagasi tuli mulle kõne. Et mulle tuuakse pakk, selle kuugi koodakutum pakk. Ma pean ühe toa tegema täiesti asjadest puhtaks. Mul on üks tuba veel, täiesti kolatuba. Nii et. Aga see on see motivatsiooni samm teha see tuba korda, sellepärast, et see tugitool läheb sinna. Ühesõnaga, ma arvan, et kuskil 5 minuti pärast peaks see onu, kes mulle siis helistas, tooma pakki ja ma sain ka sõnumi Miia polun ära söö seda vaipa. Oi, ühesõnaga. Sa oled nii kaval, emme nüüd paneb jälle su siia Mati peale tagasi, siis sa sööd selle vaipa ära muidu. Oho, see on raske ka. Ei ole. Ma ei ole. Nii, aga palun. Super, aitäh teile kava nägemist. Ei ole nii raske. Ei ole nii raske. It's here. It is here. Vaata Miia, mis sulle tuli. No tegelikult ei ole veel sulle, aga varsti on sulle. Peaks olema tegelikult laste tugitool, aga ma ei tea, mulle tundus see nii suur, et seal võivad nagu kõik olla. Nii, kus ma teid siis panen? Tunab, pick up. Mis mõttes? Okei. Okay. Kus ma teid panen siis? Pane! Oi, ma juba kujutan ette, kui ilus see on. Vaata, Miia, mis see on. Jaa, ta on ikka suur. Aa, kui kiut! Mis ma selle suure kastiga mitte võin? Ai! Oo, kui mõnus! Ühesõnaga. Aa, kui nunnu! Käige kanni kolmasse. No, oh my lord. Oh my lord. Aa, kui mõnus. No, käige kanni. Ühesõnaga, kujutlege ette, et neid on siis 2. Ja on selline hele vaip. Siis on see...
see, mis on soolalamp, cozy vibes. Saat aru küll. Ma panen äkki mingi inspo-pindli, mis ma tahan nagu teha. Oh, kui ilus! Mia, mis sina arvad? Oh. Oh. Lahe! Kus sa mulle soki panid? Meeldib. Vaat sa siin lepotada, vaata niimoodi. Pupsti. Ai, kui lepo! Oi lepo! Meeldib. Võtta, mis teis jooki kääräks ei pajalas, kui nüüd leist pole. Lepo! Täiesti läbi. Täna on 21. oktoober. Ja me oleme ka haiged nüüd. Täällä Pia on haige. Täällä on nohuköha ja palavik. Ja mul on ka nohuköha. Ma ei tea, kas mul palavik on. Ma pole veel nagu kraadinud. Aga see on kõige hullem nagu Miat näha niimoodi. Sest on esimest korda niimoodi täitsa nagu haige. Noh, nagu näha, aga õnneks ta on ise nagu täna esimene päev oli väga hull ja Mia on meil nüüd kahe hamba tüdruk ka. Oled või? On olnud raske aeg, võtta osalt, et ennem seda kui Mia haigeks jäi, oli tal mingi kaka probleem. Eli nüüd. Õnneks tal on nagu hea tuju täna vähemalt. Ühesõnaga, ennem kui ta haigeks jäi, siis meil oli mingi raigus kaka probleem. Ja nagu nüüd ma lõpus ma ei teagi, milles see oli või mis see nagu oli. Kaka oli tumeroheline, nagu täiesti nagu tumeroheline. Ja siis tahtke näha, ma saan aru. Me teeme koos siis, ühesõnaga. Ja siis nüüd tuli siia pole siis. Õhti. Ühesõnaga, tumeroheline ja tal oli niimoodi, et ta nagu kakas ühe korra päevas, aga see kaka on ikka selline nagu tihke kaka. Ütleme nii, et ta oli nagu kõva. See kaka oli kõva nagu.
mis tal nagu enne pole olnud, on ju, siis ma ei teagi, kas siis ongi, et võib-olla nendel lastel siis läheb see kaka nagu vaikselt nagu kõvaks vaata või noh, nagu ma ei tea, et ei ole nagu selline pehme. Ja siis aga kõige naljakam lugu selle juures jälle, arstid, nagu ma ei saa aru, kuidas mina sattun sellist otsa, ühesõnaga helistasin tasulisse nõuandeliinile, laste haigla sinna mingi nõuandeliinile, kus oli minut oli euro. Ülipikalt seletsin, mis seal on ja siis ma seletsin ka, kuidas ta sööb, et äkki kas on võibolla sellest või kas ma peaksin muretsema, on ju, et mingi, noh, ma mingit googlem alles, et ka nagu ei usalda, on ju, aga ma noh, ikka googeldan oma ette, eks ole. Ja seal nagu ütles, et kui kaka on must, punane, ehk siis noh, nagu mingi veri on sees või siis valge või hallikas, et siis peaks nagu muretsema, et kui ta on tumeroheline, et siis nagu muretsemist pole põhjust. Aga kõige hullem oli see, et Mia oli valus nagu. Tal oli valus kõhuli olla, tal muidu meeldib hästi kõhuli magada ja kõhuli mängida ja tal ei ole selle kõhuli olemise vastu nagu mitte midagi. Aga põhimõtteliselt 2 nädalat ta oli niimoodi, et kohe kui kõhuli panid, ta karjus lihtsalt nagu röökis, nuttis nagu suurte pisaratega. Ehk siis ma sain aru, et tal on nagu valus. Ja siis ma ühesõnaga ma kõik rääksin selle ära ja teate, mis see mees mulle vastas selve. Lihtsalt minu suure jutu peale, et ja siin ei ole midagi teha. Ja siis ma olin nagu mingi, mis mõttes, siis ta oli mingi, noh, lastel ikka vahest kõht valutab. Ma mõtlesin, et nagu, ja siis ma vist ütlesin ka, et see on siis see nagu tasuline nõuanne, mis ma siit saan vä. Siis ta oli mingi, jah, et selliste küsimustega võite perearsti poole pöörduda. Ja siis ma vist ütlesin talle ka, et okei, et ma ei tea, et pange siis endale need küsimused endale sinna. Enda pealehele, millistega ma võin teie poole pöörduda, et vabandust, et ma ei teadnud vaata. Siis ta mingi lihtsalt ütles mingi jah ja pani toru ära, ma olin mingi wow. Et nagu selle eest ma nagu maksin, et öelda mulle, et siin pole midagi teha, lastel vahest kõht valutab ja pöördub perearsti poole nagu. Et nagu, noh, minu mõelest seda, ja ta oli nii tuime selline nagu mul oli nii vastik tunne, et nagu, et umbes, et kuidas nad aru ei saa, et nad tekitavad minus sellist tunde, et issand palu vabandust, et ma olin nagu tülitan, on ju. Aga nagu samas, nagu kui mul on nädalavahetus oli ja ma ei saanud oma perearsti kätte juba eelnevad päevad, ehk siis nagu kui ma muretsen, siis nagu miks ma ei või siin helistada, on ju. Ja siis mina mõtlen, et kui mina oleks olnud tema asemel ja okei, isegi võibolla, isegi kui mu küsimus oli selline, ma ei tea, veits loll või ma ei kujuta ette, siis vähemalt ütle viisakalt, et teate, et ei pea üldse muretsema, et selline asi on täiesti normaalne, et aga kui te ikkagist muretsete edasi, et te võite näiteks esmaspäeval üritada oma perearsti uuesti kätte saada, et meie hetkel siit nagu, noh, et umbes, et noh, kuidagi nagu normaalsemalt, et umbes, teate, et pole üldse hullu, et vahest ongi nii, mitte, et mingi siin ei ole mitte midagi teha ja mingi bla bla, kust ma tean nagu? Õnneks jumal tänatud, mul on nagu Kasparil on see, jah, vennanaine põhimõtteliselt, jah, ongi vennanaine, kes siis on, nüüd on kohe nagu piinlik olukord, ühesõnaga, ma ei tea täpselt, ta ei ole päris ämmaemand ka, aga ma ei ole siia, ma olin päris täpselt aru saanud, et mis see nagu see tööalane, nagu termin on, nagu ühesõnaga, ta on väga tark naine ja ta teab lastest kuidagi palju ja ma usaldan temalt nagu küsida asju ja tema nagu nõuandeid, et siis ma sain õnneks hästi pikalt nagu temaga rääkida ja ta soovitas meil Mia nagu menüü üle vaadata ja seda me ka tegime ja läks paremaks, nii et nüüd ma nagu tegin järeldused, et võibolla siis ja siis lõpuks, issand, ma ei ole teiega nii ammu siin rääkinud, mul on nii palju informatsiooni, aga lihtsalt nagu ühesõnaga, siis me käisime lõpuks, käisime perearsti juures ära ja me saime teada, et me anname poole vähem Miale süüa, kui tegelikult peaks sööma, mis oli minu mõelest täielik šokk mulle, sellepärast, et ma mõtlesin, et me anname talle niigi palju süüa. Ühesõnaga, siis me panime talle 2 toidukorda, panime veel juurde. See on jõhker. Ta ennem sõi meil niimoodi, see totti nina oled sina meil küll. Issand, kõik tatti voolab ja tiivuni peale. Jõululu, et me puhast juba ära pärast. Oi jummel. Ühesõnaga, et ennem Mia sai päevas 250 grammi püreed ja siis üle jäänu piima on ju. Ja nüüd ta saab, ja siis oligi, siis ma ei tea, arst ütles, et kuna ta on pikemad kasvutüdruk, et siis ta võib süüa rohkem. I have no idea, ju siis nii on.
Ja põhimõtteliselt me saime nüüd kaks püreekorda juurde, ehk siis ta ütles, et tema kogus, et mis ta võiks päevas ära süüa, on 400-800 grammi püreed. On see normaalne vä? No nüüd ta sööb meil niimoodi 450, ehk siis nagu poole rohkem. Crazy! Sa sööd enne issi paljakse. Jah, kissi jaksab. Ühesõnaga, ma olen hakkanud talle valmselt tegema ise ka püreesid, sellepärast, et nagu püha jumal, need püree potsikud pisikesed on nii kallid, et sööbki nagu alamiin kaks korda. Nii nagu hektik on olnud see vlog, I'm so sorry. Oktoobri lõpp on käes, reaalselt. Sellest tuleb üks oktoobri vlog. Me oleme siia maani haiged, läheb teine nädal. Ja see on väga väsitav, väga väsitav. Ühesõnaga, ma ei ole jõudnud üldse nagu rääkidagi tegelikult toredatest asjadest, mis mul on toimunud. Siis ma mõtlesin, et ma võtan selle hetke ja räägin. Ühesõnaga, eelmine kuu või oli selle kuu algul. Ühesõnaga, ma sain teha Mondelale õhtulehte loo, mis on väga cool. Ma panen siia väikse pildi ja panen selle artikli linki alla, et saab lugeda. Päris vahva tuli minu meelest. Ja teine asi, millest ma tahan rääkida, on see, et me oleme tegemas Kertuga laste toodete e-poodi siis ja natukene veel ja põhimõtteliselt ongi esimest asjad müügiks ja paneme laivi selle lehe siis ütleme nii ja Instagram on juba olemas, mine vaata, Little Hugo on siis selle nimi, panen siia ka Instagrami pildi näiteks, et täga nagu nii põnevad ajad on olnud nagu samas, et on olnud raske, aga täga põnev. Ja ma usun, et aina põnevamaks lähebki, nii et selles mõttes mul on nagu tegelikult olnud toredaid aegu ka, et see vlog kuidagi oli jah see, et me olime hästi palju haiged ja noh, me oleme siia maani tegelikult, et kuidagi need toredad asjad kuidagi jäid selle varju. Aga ma lõpetan siin kohal selle vlogi ära, ma loodan, et sulle meeldis. Kui meeldis, pane mulle väike like, siis ma ka näen, et sulle meeldis. Ja olge tublid, olge hoitud ja näeme juba järgmises videos. Tšau!